Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Sora Vaxi mouse'unu anlatacağım. Sora Vaxi dediğimiz şey Sora'nın V1 mouse'unu Vaxi geliyor, kuvvetlendiriyor. Sonra Sora Vaxi mouse'u yani bu mouse çıkıyor. Ebat olarak birebir V1 ile aynı, ben ama V1'i tam hatırlamadığım için bir şey diyemeyeceğim. Yani onların söylemesi üzerine birebir aynı. Sadece bunu söyleyebilirim sizlere. İsterseniz ilk önce bir kutu içeriğiyle başlayalım. Kutusu arkadaşlar Vaxi R1 S ile birebir aynı. Kesinlikle kaliteli bir kutu beklemeyin. Hatta düşük seviyeli bir Çin mouse kutusu olduğunu şimdiden sizlere söyleyeyim. Şarj kablosu çıkıyor. Bu şarj kablosu kesinlikle paracord değil. Kauçuk kaplamalara geliyor. Bir de içinden 4000 Hz dongle geliyor. Biz ne anlıyoruz? Yani bu mouse 8000 Hz'i desteklemiyor. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Şöyle bir kutu. İçinin bomboş olması, 4000 Hz ile gelmesi sizce bu fiyata yakışıyor mu yakışmıyor mu? Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Tamamıyla tercih sizin. Sora Vaxi arkadaşlar deliksiz ve RGB'siz olarak geliyor ve V1 ile birebir aynı olduğu söylenmiş. Şimdi ben yalan söylemek istemiyorum. V1'in nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Bu yüzden bu V1 ile birebir aynı mı ya da bir fark var mı? Bunun hakkında bir şey size söyleyemeyeceğim. Ama sadece şunu söyleyebilirim. V1 ile arasında bir fark var. O da arkadaşlar elinize aldığınız zamanki malzeme kalitesi. Şöyle göstereyim. Acayip tok bir yapısı var. Alttan bile arkadaşlar biliyorsunuz hafif mouse'larda bu alttan basınca illa göçme yapar. Yani bunda öyle bir şey yapma imkanınız yok. Gerçekten Vaxi biliyorsunuz ben pek sevmiyorum ama ağır mouse üretiyor ve kaliteli, yani nasıl diyeyim, malzeme kalitesi çok fazla kaliteli oluyor. Burada da gerçekten Vaxi kalitesini görebilirsiniz. Fakat bu kaliteden dolayı arkadaşlar bir ağırlık var. O ağırlık da 60 gram. Tabii şimdi diyeceksiniz 60 gram gayet iyi. Yani bu benim için biraz ağır kaçıyor. Çünkü benim bileğim rahatsız oluyor. Ben genelde 60 gramı pek sevmiyorum. Ama 60 gramdan rahatsızlık çekmeyen arkadaşlar varsa kesinlikle bunun kalitesinden memnun olacaklardır. En azından ben elime aldığımda harbi kaya gibi bir mouse olduğunu hissettim. Yüzey olarak pürüzsüz yüzeye sahip. Arkadaki amblem hafiften kabartma. Elinizi şöyle sürttüğünüz zaman anlayabiliyorsunuz. Fakat avucunuzu içine aldığınız zaman, yani şöyle göstereyim. Avucunuzu içine aldığınız zaman kesinlikle bunu hissetmiyorsunuz. Scroll tırtıklı, rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Tuşlarda parmak koyma yeri yok. Düz bir şekilde gelmiş. Genel olarak ben beğenmiyorum. Ve aynı zamanda tuşlar kasanın içerisine dahil edilmiş arkadaşlar. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman ince bir belle geliyor. Bu tutmanıza yarıyor. Gerçekten güzel bir şey. Skatezler kesinlikle kaliteli. Açma kapama tuşu, fonksiyon tuşu, sadece DPI değil. Neden böyle söylediğimi anlayacaksınız. Type-C bir şekilde şarj olduğunu da şimdiden size söyleyeyim. Ve bu alan dar, yani her kabloyla uygun olmayabilir. Aklınızda olsun. Teknik detaylardan bahsetmem gerekirse 3950 sensörle birlikte geliyor. MCU belli değil, yani söylememişler. 26000 dpi, 650 IPS, 50 G ivme veriyor bize 3950 arkadaşlar. 400 mAh'lık pille geliyor. Competitive mode, yani rekabetçi modu ve motion sense özelliği bu mouse'da mevcut. Ana switchler optik omron switch. Optik demek mekaniğe göre çok daha hızlı anlamına geliyor. Ama burada bir eksik var. Ömür sayısı. Yani burada 100 milyon tıklama ömrü mü var, 60 mı, 20 mi, bunu belirtmemişler. Hissiyat olarak şunu söyleyeyim sizlere. Basımı sert arkadaşlar optik omronun. Şöyle bastığınız zaman tık tık böyle bir sesi duyarsınız. Kayıyla göre sert kaçabilir ama ben genel olarak böyle hissiyatlı mouse'ları, switch'leri seviyorum. Scroll tuşu TTC Gold. İleri göre yaptığınız zaman yumuşak, tırtığını hissedebiliyorsunuz ama basımı sert. Yani parmağınızı biraz fazla basarsanız yorabilirsiniz. Yan tuşlara geldiğimiz zaman yuvarlak bir şekilde yapıldığını görebilirsiniz ve ayrık olarak geliyor. Yan tuşların basımı arkadaşlar yumuşak. Bastığınız zaman da göçme yapmıyor. Bu da Vaxi kalitesinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. İsterseniz gelin bir de switch seslerini duyalım. Biraz shape'inden bahsedeyim. Arka tarafta arkadaşlar bir pump var. Yani bir yükselti var. Sonra aşağı doğru sivriliyor. Hemen alt arkasını göstereyim. İnce belli bir yapıya sahip. Yani benim elim 18-9 santim. Bunu rahatlıkla palm ya da claw ya da hibrit arasında tutabilirsiniz. Finger tutmak istiyorsanız biraz daha eliniz büyük olsa çok daha güzel tutabilirsiniz. Yani hem claw, hibrit, palm, finger istediğiniz modeli tutabilirsiniz. Kıyaslamak isterseniz de eleshape.com'dan istediğiniz bir mouse'la kıyaslayabilirsiniz. Bağlantı olarak arkadaşlar isterseniz kabloyla 1000 Hz şeklinde ya da şöyle göstereyim, elimde tuttum 4000 Hz dongle'la kullanabilirsiniz. Bu mouse'la maalesef 8000 Hz yok arkadaşlar ve aynı zamanda
da Bluetooth'ta desteklemiyor. Kullanım süresi olarak 1000 Hz'de 90 saat, 4000 Hz'de 30 saat yazıyor. Ama ben 2 kere pilini bitirdim. Ortalama söylüyorum 27 saat kadar kullandım. Yani ortalama olarak da neredeyse 30 saate yakın olduğunu söyleyeyim. Yazılım olarak arkadaşlar bu mouse'la maalesef herhangi bir yazılım yok. İstediğiniz her şeyi şuradaki fonksiyon tuşu, yan tuşlar ve ana tuşlarla hallediyorsunuz. Orta tuş da bunun içine dahil oluyor bazen. Bunu şöyle söyleyeyim. Bir ansiklopedi kadar uzun olduğu için hepsini anlatmayacağım. Sadece örnekleme olarak size göstereyim şöyle. Buradan mesela bastım. Bak DPI ışığı değişiyor. Gördün mü? Şimdi basık tuttum. 3 saniye. Hertz'e geçti. Şöyle göstereyim. Bak Hertz'ini de değiştirebiliyoruz. Sonra bir daha basık tuttum. 3 saniye. Bu sefer lot ayarına geçti. Bir daha bir bastığım zaman tekrar DPI'ye geçiyor. Siz tabi bunu isterseniz bunları da işte kompetitif mod mesela sol tuşla, yanlış hatırlamıyorsam motion size sağ tuşla olabilir. Yani böyle artıları var. Motion size açarken buradan, kompetitif modu açarken yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bunu kendi sitesinden PDF olarak da indirebilirsiniz. Bir kere yaptıktan sonra bir daha zaten ihtiyaç duymuyorsunuz. Ya da en fazla bir ezberlersiniz, en fazla hangisine ihtiyacınız varsa ona göre yazılım olmadan rahatlıkla mouse üzerinden halledebiliyorsunuz. Eksi ve artılarından bahsetmem gerekirse birincisi ağırlık arkadaşlar. 60 gram genel mouse'lara baktığım zaman artık 50'nin altında gördüğüm için 60 gram bir eksidir diye sayıyorum. Ama genel itibariyle normal olduğunu da şimdiden size söyleyeyim. İkinci olarak MCO'nun hangi marka olduğu, switchlerin hangi model olduğu, yani 90, 60, 20 mi kullanılır, MCO Nordic mi kullanılır, bunların belirsizliği. Belirsizlik benim hiç hoşuma gitmeyen bir durum. Bu yüzden bunu eksi olarak sayabilirim. Üçüncü olarak 8000 Hz desteklememesi. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben 8000 Hz kullanan birisi kesinlikle değilim. Ama bu fiyatı verdikten sonra da bir 8000 Hz dongle içinden çıkmasını beklersiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden eksiye saydım. Beşinci olarak ise kutu ve kutu içeriği. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun kutusu Vaxi Arvance ile birebir aynı. Dandik bir kutu. İçeriği bomboş. Yani grip tape, skatez ya da paracord kablo çıkmıyor. Bu yüzden benim için önemli değil şahsen, ama önemli olabilecek insanlar olduğundan dolayı bunu da eksi kısmına yazdım. Artılarından biraz bahsetmem gerekirse 60 gramlık hafifliğe göre ilk defa bu kadar kaliteli bir mouse olduğunu söylemek isterim. Yani Kaya gibi bir mouse ve 60 gram. Bakın burası çok önemli. Bence yani mükemmel bir şey. İlk defa gördüğümde söyleyeyim. Yani bu sene içerisinde, geçmiş sene içerisinde en kaliteli, bak malzeme kalitesi olarak hafifliğine göre en kaliteli mouse olduğunu şimdiden size söyleyeyim arkadaşlar. İkinci olarak artı yazılım. Yazılım bence bilgisayarda olmamalı, mouse'larda olmalı. Aynı bunun gibi, çünkü aç, kapa bilmem ne uğraşıyorsunuz. Ya bir kere değiştireceksiniz zaten. Bunda sürekli uğraşmayacaksınız. Sürekli uğraştırmak isteyenler bile yine mouse üzerinden yapsa çok daha hızlı oluyor. Yazılımı aç, şunu aç, yok hata versin, yok açamayasın. Bunun gibi sıkıntılar bana hiç gelmiyor şahsen. Bu yüzden mouse'un içinde olan bir yazılımın kolaylık olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden artı olarak sayabilirim. Evet, benim bu mouse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlar kısmında mouse hakkında olan görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve Sora V2 ile karşılaştırmasını bekliyorsanız da aynı şekilde kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.